Iko tei koroksa lupsa bihia odoi riang bini besazu kahai berina romprewi mansagu kha. Dopa kaise dopa tama sachinai ati kena dopa kelena lama nukjagu. Morasake beri romprewo jengke ba justice masano bihia lupsa odoi riang. Tabuni jora beri besa asuk sep kerikya jengba rompre layo mela program tangkiba buni dopa bai rompre jagu. Tabu khale hostel nogo tone cerai kha sia rongno sudu rompre lakya. Rompre nai abu kebuya chini tiprasa celano. Abu kahai kok jeng tini khenaka Kanchanpur ni ST Peter English medium school pori tone tiprasa beri kelas 6 pori tongnai 12 bosani beri besana aroni warden odoi riang Delhi rompre ka o 12 bosani beri besano. Abagai phaji jeng tini olupsa odoi riang bahake beri besarono hamya tomung khalakya bahake bono rompre ka abono saiman lain. O story engka Kanchanpur ni kaisa school ni kok aro kaisa hostel tongo aro ni warden engka odoi riang bo Delhi beri besa tongmani to komani dress sense kemani aborok nachumang tongo odoi riang ni tomung engka aro ni beri besano Delhi chengra kubui bai yak romai besak tangi chengra kubui bai kok sao. Ate jorano salsa odoi riang o class 6 pori tone 12 bosani tiprazu berino bini khyo kachare woi Delhi horthuna jorake bini logi telange waise wania Delhi sak kompromi tongthok tongkha odoi riang tei o berino saka kebono ta sadi jengkone ni kong jodi nung buno saka henkai nono ang arotonia oroni outke rohornai abahaki sikirika odoi riang abo hakimang jora lai tongkha ba tabuk patheko henkai o 12 bosani beri besak sak kosto nangjagai hostel khari thanga bini thagusoni nogo aro thangai o beri bini warden bai Delhi rompre jaman joto bukhani ko kholuki saka bini thagusono abun yagulo joto relatives family kok sab lai odoi riang no police complaint khai police ni yago yapre rika tabuk patheko rompre jani berini phachindi jengkhanaka rompre nai chela odoi riang no gerak majra rina angtung eba justice sanlakya Paitheko jeng abono sanai tini dopa kaise dopa rompre layo bothar layo ongi tongo henkai o dopa olo moda mothangjakno abagi sana kalayo gal hostelo henkai berino warden rina nango chelani hostelo henkai chelano warden rina nango tei abo kahai tomung sitra tongnai majra kotorbo rina nango tini odoi riang kahai lupcha chelani bagi chini joto chelase lachimung mano odoi riang lupchani bagi tini ti salo baksa beri besa phataro thangi pori nabo kiri jagu odoi riang lupcha bihani bagi baksa chela sikala henkai beri robai hinjak sinai norok chelaro bakbar beri lobi hinai abage joto takuk bukuk o video no share khadi odoi riang lupcha chelani tomung hamya jotono phunukdi khoroksan bagi jing joto chela hamya henjagu majra rina nango abo kahai borokno bora angrek biha barirek odoi riang 45 বছরনি তংখা বাহাগে বসাজগনি সমান বরিনো রম্প্রে মানকানা একদম লুপজা ওদই রিয়াং কোনো শিওর করে গ্যারান্টি করে ওলো নক কাছে নক ফানো তাম অন্য ওদই রিয়াংনি বিহা তমু